Кафын, зарын, уыимӕ ма актеры дӕсныйады хи бафӕлварын. Ӕппӕт ацы сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕсивӕдон центры. Ахсджиаг та уый у, ӕмӕ ӕппӕт ацы лӕггӕдтӕ сты лӕвар. Къорды репетицитӕй иу бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Алы фӕзылдмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсын ӕмӕ йӕ фӕлхат кӕнын. Сӕйрагдӕр та сӕ уд бауадзын. Къаддӕр нысаниуӕг нӕй цӕстыты нгас ӕмӕ сӕ цӕхӕрӕн. Ӕнӕ ацы миниуджытӕй кафаджы ӕцӕг кафаг схонӕн нӕй, фидарӕй дзуры чысыл Сӕрмӕт. Лӕппу кӕд афӕдз йеддӕмӕ нӕ фӕлвары йӕхи ацы аивады, уӕддӕр уыцы сусӕгдзинӕдтӕ хорз базыдта. Ис ын уарзондӕр кӕфтытӕ ӕмӕ фидӕнмӕ егъау фӕндтӕ. Тынгдӕр уарзын чи уымӕн у нӕ мадӕлон кафт. Ӕз ӕй ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд ӕй ахуыр кодтон. Дыккаг кафт та у хонгӕ ӕви убыхаг кафт. Куы дзӕбӕх кафон, уӕд ӕз нӕ республикӕйы джигит уыдзынӕн. Къуыри ӕртӕ хатты ныр дыууӕ азы дӕргъы сывӕллӕттӕн кафын амоны фӕлтӕрдджын хореограф. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хатгай ӕнцон нӕ вӕййы сабитимӕ, фӕлӕ Сослан архайы алы ахуыры фӕстӕ дӕр ног зонындзинӕдтӕ ныууадзын. Сӕйраг уый у, цӕмӕй ӕрмӕст къах-къухӕй ма кафой, фӕлӕ сӕ зӕрдӕйы. Ардӕм куы рбацӕуын, уӕд фӕхъуыды кӕнын, цы радтон ногӕй сывӕллӕттӕн, цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа уыцы кафт дзӕбӕх сӕ куыд сахуыр кӕной. Уӕвгӕ фӕсивӕдон центры ис бирӕ аивадон гӕнӕнтӕ. София, мӕнӕ цыма асинтыл фӕцӕуыс, уӕле бынмӕ афтӕ. Нӕ галуан ис алыхуызон студитӕ, куыд националон кафджытӕ, афтӕ нырыккон. Сӕхи фӕлварынц зарын дӕр, нӕ коллективтӕ архайынц алыхуызон ӕркастыты, куыд горӕт, республикӕйы, афтӕ ӕппӕтуырысеон ӕркастыты. Алы хатт дӕр свӕййынц лауреаттӕ. Ӕрыгон фӕлтӕрӕй уӕлдай ма архайынц хистӕртӕ дӕр, се хсӕн кафджыты хистӕр къорд Хъуыбады. Ахсджиаг ма у уый, ӕмӕ ӕппӕт къордтӕ дӕр сты лӕвар. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.